Ahan mamaktada Miriel gaming shell top sinelo si mai kay dige mayamu Bikash NBS na ikok no na taram noksari. Mayang yung mafam da kudol tamsena bakitamakta. Yaitamba kay wari asigi. Satru ka modra shuba sergo da pudo na laksari. Wari asigari oirak pa kari thorak pa hai bado. Hauksit mayam pun na taming rasi. Matam dile palay ito na chara hauki. Hausik ti Safabado mayang pak na kang silora basu masase aram kaurang bapum na magtudik kokli. Iba daw kangsing maki singdol dari mahak hausik layre basi masamang ni kangzaba na teko. Uy haimon para ba kaya ado sara matunda masase tekalak labang matang sidadi kanawon ng singlaki haibata matampum na magtamahaki mateng pangdo na talag liba isagol ado ng singlak lang. Mamita mapita na isagol na tono sa kiba saura ba hijaw relgi mai kay edo singsip ado delep na yeng limahang ugi haiba fangkidre mitki wang madalan kraboy. Isagol nak na ay pamdikilam na set krabasu ng ginong siba di ay thamoi sila hori. Tengkang kaya ada ay ba na hak na ngakpisin bito na takan bito na talaki. Hausit tinahak sulay tre isingak tinapik talabat ay bang pala sida ay buk Kalam na kanagalay haugan niya ay ng huntok piram di ba? Shagon ay masilad da so. Sapa ba mapukning ng sibe hen man kiba na mapitang o isukap tuklura boy. Nung sasu kara sabong tawrak le manglari ba nung pum na haydo krabanin. Ay hausik karito gani. Mafumasida punsiya silin ba di yaroy. Kanagi mating lauraga ay namiram lenda hanbang ngamlabadi. Thong am kak tarak lay siya ramadasu fat kidra ba makoy na mundo na chat kreda na. Kamdo gani. Pari. Matam karadi mafumasida layraga. Tung taraka ponsida mapumahang na karibot tambi bagi hay batong ngay batahaban. Kutaloy na ramay Yaitamba git hangsang adasu kadahay chat kraban hay bato. Kang ganado mahang kreda na. Nung siba su kain na batok, pandama masumang batok, ay kong loy su, ay botadok lam chaki, kariya sadon ay nahusig hinga dapo. Si haydo na sakaba, kanjin loraga, maghing magi mamiya mata may tong databo urotri. Matam kara layraga, taibang simbi ba mapumahang na karibu tawrak pa ngay gaya na kalamatok, ang tok le hayraga, ujaw re lang makakirak lang. Ure, haure de ba chawra ba uyong pambiyado, maduki matakta kagat ka. Mga kasamasida tauri huktaraga maksong taraga sirage haid na taurang jari banigo. Sibu ngamlabadi. Bakit kre? Mayang ipakpak silaga masyado su sharo ngakta ngayraban. Masama dalip le hayraga tauri yana na pamahak. Karamba karimati ang lauraga mga kasamsilakat laga sung taraga sisige ng kalay. Ado yam na nukning libadi matang sida Safaba. Mahaki mga kasam na yalaga si Jagi kaliba tauri uri na tragana karima po siya kamatalay namde. Matanda su prahan pro siya na utak ado da parang ay na makondo ng kauri. Ay sida ba ko sina na ba tauri konggo yama da fau ba pang mangamdrab laytra ba misyak amani tola ba tikitola ba kang ganina na sili ba kuday segay ba si laktugli hayraga ngaksam masida huglaga heta song taragi. Aydan mahang na siya riba matat siya gaya ba kuday do sal loktok. Diba? Usado da akala mo nag-isalaga nakalma siya man na mga samdo do hutsale hayraga palaw no song tabagan. Usasu krek lauki maki kuday do su mayay tiyang da tabat na laymay da bamta ningong do dop nong yayiban. Ngayak tang laga sur tingaga kang. Asum na tauringi matamda amuk su saura ba itak ipom lakli karo may kaidagi hawang may kaidagi. Musin muna ni ko lakli ba si isingi masuwa sidi muray na raga adumak laynang laymuta bukom na uikri. Madu fau uzaba nati tarak liba mga kisam na kiri ba mayay tigang tat kriba kuday matek adong kanaroy kalam malipal ang na magkwang yetsala sesin kri. Sum na mahak ako ay baduda kari laybagi mga samsi tauri turaga sisaba yaba ay na yeng matamda uri saura ba itag ipomam kakaragli. Madu ubada sababa mathamoy do pubang ngamda ngasay makay siga ni hay na taurang lambado itag ipom sina taraga siga ni hay bagi mi paiba masu masada hausik ihawri masina takpadi aseng na sining badin hati sabab. Masatay na pamkangda na adumak wana jari bagi wan.
Jaurelgi marumda prap chanchili hairaga ududa makul anina sena konkri khanga udi ibudo thanging sing asid bam launa thomsilakpani sing asi juar habagumni singdol adudi Maraibak faba haigadra yaukhitri singmai kharama khai thomle hairaga ithak I phomdu adumak puduna lanaga chatkiram matamasi makta nakala marumna kamdauri miram len hausik mathangi numitki ayuk yenda angan ba haibadu oi ahing supa mathirak liba mai shaw ani aduna hausikti phanglari side hidaki mari hekta phaniam sangna mayum oina leiram libado madubu fukle hairaga masatu pa khapna paibagumna makoina sile illariba phi singadana phrang aidana kallaga malang pada pairaga setkribado ulakpa anigi manaina singa sigi akoi ngak sela libadun uhoraboi makoi su yengdana maya kangili hoi kariguma posak maraguma kharasu puraga satkribadu hoi makoina su khangle singsidagi sidi hidak phukribani haibadu matamasida makoi ya ga langnaraga pukriba sibu aikoi sungsoi soidana miwa tabatare ningthauna aikoi bu lurel kaklaga hat batare haidana khanaduna makoi ninbu ngagin nge serekta sidi ithak thajadana makoi puren khulla sida kariguma pawa mana mu khulla somdagi sago lami tawraga singa koibda ngak liba lami singdi yelakna pawa si kari pawno hairaba kanda atai kari sunati makoi gi puren khulla sida ngak tuno laibagi matamadu loiri nakoi nakhunda hanaraklo haidana sago lami tawraga paw siralak libani makoi so harauba amaga loina maksat maramdi makoi lanmi singa sibu ningthau ani duna kauri bagiti asawa lan phama yekna ba kullama ga lan thengna bagi tamang lanmi tokhai na mafum masida lairi basi konarak tabadi kawrak liben ulakti singsang langambi gi ayaba sulau khrabni ko nakala maromna kamdauri ayuki matamasid maisaw humado makoi pambai laitena adumak lairi lai pari gi manakta set kadabadasu makoi mafam ase hek thadok padu yaroi nakala maromna maisaw amada lehore hairaga maisaw anina lai pari ge mafamda sewa uthaba lakla lai pari ge mateng lawdrabadi tongan ma laingami saklam ban olabasi kaidong nungda samai miyaro haibasi makoina khangri Miyoija kulgi hingori miyoi kharadi mafam asidigi tamla sen khrabani amu hanamai ke sum olamda maisaw humasigi atatai oina lanthengna howatari nakala maromna kamdauri sana koldan ayuki matamasida sana khuladu sumarangi ngasigi numit asidadi harau te amagal loina makhoi khulasida saklai namasagado mamangi matamda laingamla takladuna nga phaba chalan gibadasu nga yamna pharaktabadagi makhoi sak sabadu saklen katpado tokhrabani aduna ngasi ayuk genda asidadi laingamga tawraga nongpok torela somdagi nga pharosi hainari laingam yaurabadi karisu tawre fattaba khoyum lai sathokhribado amuk han fattaba khoyum lai no poktorel da lairamgadabadu karisu matung inarakla roi haidana khanbagini lu lang kaya sumakhoi yan purakli laingam na makok thare hairaga makhoi miyamasigi manungda yauri pauthama yadusu nupi singaduna somda maroi mapang semamu aikoi yaukhibaga ikoi koiranga jau ngarel pharaga halakaduribani haidana laingamna thajaba piramlibani nongpok turel torbala du yauna laingamgi mathamoida su khali aina ngajau sibu phaba ngamgaduriba jalane hoida hi horel nga se phaba ngamdragana lamgi iroi sisang yam lairiba sidigi ama kok sa talaga pharaga loire maduna behen haunida pauthamaina ibungo laingam tasengna masigi turel sidabu lemlainga phabasibu irai laini yagadrane yaganida mama pauthamai langkaya sina phasana nakalamada thare hairaga nakalamadana aikoina phasana pan thlapan sare hairaga istpagumna sitkadoriben khamdrida tawdoribasi kuire asumnaga nongpok turel daga laklaga lemlainga phakidribasi nipa kharadi purak liba makhoi gi lunghup singa do paire hairaga turel gi athen maya adu da kumtha khenga upninga phani haidan laingam su thinglo de nakhoi na ngamje bi pambai sisinari hairaga lemlainga do phada pharo madu phaba horen matong yamna hapi ga doribani haidana laingam su hai
makoising adusu nga kana phanari matam asidani shauraba ngauba mamangi matamda adumak sathokliba lairel linjao du lakli lairel linjao si laingam lakle khangbagini mahak su lakli basi laingam gi masa asida lairel linjao sigi mapuroi bagi thawai mirel du yau khrabanin mapuroi makni laingam si haidana mahak na su khanjari laipala du kakhatle haire laingam bu yenglaga lai makoising adusu lairel linjao si lakpagi mathamoida karisu nungnang ba tawde hanadigi khangnaduna lairaba ngaktani laingam na thairakle mayanga fari batudagi aduga lairel linjao dugi manakta sangakle hairaga asumna yawa pau sharaklami ngauraba lairel linjao nangna kari apamba aigi phamdagi laibagi mayek singna paudam modo aingonda na haibadumak aina loinamak yaragadabani hairo tarasi nangi kari apamba aigi phamdagi loninga laibagi lairel linjao angubutuna tayong mirolo le hairaga asumna yawa pakum piraklami aigi phamda aigi apambadi aigi ipuroibagi thawai mirel sanglabanangna amuktang ipuroibagi saktam paldu olaga aiga sen chongna sanaminasi nungsi siloknasi masini aigi apambadi madu tabada laingam swai lawi kari nangi apambadi napuroiba lairel linjao musin murabadugi langwalang dai lawraga ibani turel khong masida nungsi silokna sen chongna sanaminasi haiba madumak aibu aina hairibasi amaktang yabiyo laina ipuroiba kaina may sakna wana khangaklibasi kumja kumsing parakli madumatangdi ning batungan biyo ipuroibagi saktam uraga ay awa sainahasik ko pangamba oisaragi aigi phamda isa dara pinabiyo ipuroibagi saktam su udabagwiri nangna adumak loksin khiba numitudagi aise nangbu aigi ipuroibani haidana khanjakrabaduni laingam tasengna lairel linjao angawasi matamaduda puksil saukhiba maki mateng kaya pangkhibadu suningsing mathamoi langla pumnamak phajinjare hairega laingam na yari mamai du laithotlaga nga fariba nipa sing pambai kaya sijinnaraga mathawna fdo ko makhai laikhom lainang taina fariba sing adu amuktang onsilaga nokni tormi pauthamai su khangi minok mitau khangba maithongi saglonda khajikta khangba ngama pauthamai laingam ni ngi tawki ining thona phagani khanbado pangthokpi nanai aikhoi lemnai nga bu phagi sumna hairabadagi laingam do khangaudana mak mamichu sienu wisankri mathabak mayai sapchana makhot ani lonaduna ningsha sor shanaba hokri madudagi karam tawribano khangdi laingam gi haksang pansi maki makoki saru adudagi jara onthoraklani karigi saktampan sauraba lairel njau musin muba mamangi matamda mahakna khudum sankrabado sapchang onthoraklami saktam khenaba laite chapmani hekta sauraga musin muna maya ka tokle hairaga mahu khu kan lairel angawodasu mapuroiba mahaki mitmangda lairabatuda mahakshu rausabagi pankai lairadri asumna lairel animakto amaga nungsi silokna turel iril kongnung aduda kumthakirami lairel ani sne kumthakibaga karam tawribano khangde lemda inga singji prik sauna nga phariba mayama somda ekta yom silakpani nga sa silakpani haina balai lairel matung nga ili haibadan lairel ani ni sapong lakabanina makoine lemlai nga kaya su jamiam sida pirari nongpok turel somda jara ha nongpok turel gi nongpok mai kaya somda lil animakto amaga nungsi silokna marai tasinare hairaga iro nungda jara kaya da harauna maka pong sanriba airel angobos nungaibagi ipakla tawrari makoi animak mapuroiba kaina maisak amadi maki loina bi kaina maisak ahan makai lairambado kudak asida kuklaboi turel ising nai na sela madusu kudak asida langtik lang na liklai gumna lang na manung mapal una turel ising pumung pajakre turel nilai pal da hawi upal
Haira pambi kaya su kangudo na mapal tamki masama rin yaning hunki. Nakalasong na umang anapika kay ngahak kadil nga yamudo siya na napana bako na badawaro ba ni kudak ta pa ba yaba pari hayraga layra edo da kakana bako rali. Matamas sida Laingamsu makoy gi mamang magtada liya pagalayram. Laingamsu makinung siraba layrel amubag saklo laure hayraga nung sisirong na baloyraga pum na magmasip pum na magtungoy naramlaga. Kaina biday piram layrel anubuda mahaksu haraw tayam na nipa singado kula sumda karakla layrel anuba mahaksu nukmi makok to iro nundudagi tingkal e hayraga makoy nyam na kakriba to yenglaga layho Laingam hana dagi hena hausik se matik mayay Laingam hana dagi di hausik na matik mayay sikharam manil maka fong bahawar laban anam atam tina thokhiba dagi ka hena hana gumna hanjilak pa ngamdrabasu Adu Laingam mahaki masagi matik mayay se kayamuk yam na kan khalakani haibadi kanana su tambang manati Nakalamarom na namukam daw Chauraba laire laikok ato amay ba tole ni likul ni mahak na husik ti na may kay huding salary mahaki masada sumthang masugum na masutarit lang na makuhujan kribasi doktor badi matik mayay pum na magfudok pang namloy daw Madumak na malem taybang pala sibo tare tara koy na tiragay haydan mafang kuding sin batung na amay ba tole ng tirami Ayuki matamlan silak ng tilgi matamas sila may siyaw uhumado Teng na rari may siyaw anido na purak liba side hidak ato na makoygi Miyoija Laingamma sige masada thokhiga dawri Padkirawa may siyaw mo oy ba tarabasu makoygi mapu oy riba Miyoija Laingam ning tho sige mafamnadi mapu ning mo huigumani Mathuay mirelado kallabo matik mayay siyalaba thawri ato na laksin na paraga Miyoija Laingam ato layriban Sidi hidak marado makoy ahum nuna siyang manana paire hayraga masilagi kallabalasyon kaya swalaga kudak to sidi hidak marado dagi mahiyoy manayoy kaya mataraklam maduna Laingam madugi mashasu ibasing ado daloy na oro-oro tahali madugi matungda mayada mahimasumpo magtahalaga marasing ado Laingam daloy na magpisarami madudagi kangawda Miyoija Laingam madu thawri kato parang ay na nanthokri masagi ashoka pum na mathabako khotrong hon layram bado jara hanjan kirami kangawdi bok laun hogalai anadagi hena hausikti matik miyay kallaraba Miyoija Laingam am haibado oirami hanadagi saruk mga thong hen katna kallari hausikti layedu su hausik phawmak na pairi bani mareng bala du thangkali wang shaw su mai chaw hum siga hana mandaram bado hausik ni hena wang shawkri Yeng bada piba mamani ko Miyoija Laingam si masak mong kusu kang thok laga hek phagalak paga mahaki maishaw humaduda mamit adu sang na yeng le hay laga ipu maishaw kadai wajuno takpiro miram lena singa sidi khalai khangna aina utko na manghal lagi tumal lagi taibang panda jiba amata miram len sida thamloi dawani Miyoija ai khoi na pan ga dawani taibang pala sida lairam liba Miyoija atai singa sisu tumna hat pa loi raban na trahujikti Ining tau madugi matam khajik wa lingi hakta ngai bi khodo ai khoi na taha thabak asi paikat payadi yengu mahangda urariba arap pukul singa sida ai khoi inai roi Miyoija singloi na makshandokramani kul kaya makhoi na khudum senkre lepalai tana mamai tung olak makhoi adumak sang yung yadun satkrakan makhoi ba lambana ba makhoi bo hat pangamgada ba kanasu lai roi mai kaya somda Ado ining tau ay koy na hausik mafamasida loy silang badabo tau karadi wali masimatang hana loy sin kisi kari kanano ay koy na loy sin gadaba hayro ay tanna lamba apagi yengo adala iribasi mahakni ay koy na loy sin gadabasi kudomi chillaga tak uri miram lena sigi Miyoija maisoma ada killaga layre masibuni makoy no kudum sana hana loy singadori hayri basi mamusian wi salaga miram lena sigi Miyoija maisho dusu laimi thalaga yeng nari bani manai ani na sat khibadugi amadi ato miram lena sigi matang bang laung malang pal du pai lak e maiso humatu aduga Miyoija Laingam maduna lay do pai ri hayriga
Hongrai taraga laimit halaga yengle maiso dugi mamang bam haina tab madu fau mamit pangthokti mamit usalaga lai makhoi ohom duna maiso pukuk oiriba dugi akoi the question kri Laingamnu khamba yadana lay du wang thakal ya hairega laimit thanuni yengle maiso si lawai lim phuda sapu kanna thatharpan khangodi Makoi myself at the Badugi Puku way, but Makut Oi Tamudo tap like the Naki. Like it Hanu Yang Liba, myself, Sigila Wailing Fuyo Geneda. Makiasing, Maki Mapu, myself, the Karino Ipo. I know must see me and see myself, see Mako to guide a heart again and tell the Kari put it tingly. Myself Puku, what Trabaduna? Naiko, Naku Naurabra. Koyum limit haling aida, I coin a kutabaya de hibashi. Nak mamangi matamda, I nakayak tambi krabanatra. I koi yekna oirabasu, mak hosik limit halaka yengli. Koyum like a shamna ribbon, Garigo my coin a matang see the kutarabadi, a fun my oil. Koyum like pum namakna, I koi my guide yekna oin a lake kadoriban. Madumagna, machine, limit pang of Howdy, Warabashuana Mafumashida coin I batabani. Here I poo, Matfong Pak Naidaba, hot like the hot like any, Layampum among the Yaknaba Oirabasu, Lay Paiba Koyum, Laigum Laba, Laingam Aigadi, Kanana soup, Lambana Bangamdai. I amoki kutada, Koyum Layampum namak ocean. Swai lay my again among the money. Masong pak nai da baning thau nak tumin ng yaktalay napu ay na hai ribawa sila sin kang labadi napu ay asaw nang nasukhang di ba natra makoy masin maray turay tong narai nakalamarom na nakamdori singmang aduda sagol angubi yaitamba amadi yairam lengi lai pari makoy hausik pauban numit Sari yung lekhang da ngay kanda na lai sagol animak kan na lambanari angam tanadan Ngalinge matamdana, lai sagol ako wasina, mapangal hena toy na kali. Mamlinge amang matamdana, lai sagol amu wasini hena kali. Ado amana amang sungam ngamlati, ado magsing mga do pangloy makay. Ako'y bado da sensong na makoy animak to lambanaram. Nakalamarom na amukam dori. Lai pari kunte kulden. Kunte kulla sida lai riba, kunjam miya pum na makto. Thangna mi kupta karibo oira kadagi khangna makoi mi pai na lai riban lai sagol ango budugi matga tongna chatkhiba lai pari makoi ni uhoba khar yaw badagi hulla sida sana kun masida wa launa raban lai pari su hojik ma fi semla dun mahaki loina bitara mariga loina dun singoi khul tamna satkadabagi sem saduna lairari singoi khulda matam khar mapun silelurage kunte khulla sidan Ato paning tau omana palaga matam khara laizara sinu haidna thado kadribani lai pari ma ki loina bi sana sagola du da famdengna ma ki manai roi singa du da yawa poksa manai roi singa du da khaireklami hinai sha sagol sayang nungsit ki mamang thana thauro singoi kol mit na koppada yauga bani mafam sida ai lainingdre ai pong na kam koi na hum taba oira basu matam khara di singoi kol da Pusi Mareluraki. Manairoi Kayana, Ektamak Matung adu le hairega, in tok sapi higano, in tok sapi higano haidina hairi. Makoi din tolai pari lai trabati mabuk yang rivani, mabuk in lumjar with the rivan, Maduna Khan rivani, Adubu, Maduna lai pari the kana from oiti. Ais lagi, Matam Karadi, I singoi kulda lairaki. Some shoy in I, Matam Karagi Matunda, Mafamashita lakan. Ay haksang yam na soli wakal puning ingtabangam de mafumashida lai isa si mit singum kharani potharu duna singoi kholi ahaw chinjak sha duna fajaraba khulladugi masak mongadu una ay haw khaba punsi matek wari kharan ningsing jaduna lelraki sumna haiduna sagol gari du thauduna singoi khogi maikai tamna laklami adu lama khangde kunte khuldugi thorak laba ngihaki matungda Myself anido lambi mayay sap sana sap ting na lep laga lak liwa makoy bu yeng na laira ning sasro mapi huana yang napakatukat pagi may thong supon hairi
lai pari sagol gari asibu khamo haidana makuna ingit tawrakna lap lirba mafum adu dei lai pari khang sau saugalak lam iya kanano aigi sana lambi asida khongeng lak liba sibu khamo ka kaidana gari matik laidana khangani do sariso nakoi kana lai aigi timen ta sagol gari asidi yauri bato ani khakpiro ani pirai lai pari gi makut nama nama paikri aduga maike dom tamna lep riba mai so ani sidi yunglagi haibagi matagum makut ani maktuna cha manana amuki khunglang dalangai matangal ga arai khai kan ba mi ama oibain langak ikon uru laida paisilaga mai so ani maktugi mathabak mayai sapchana yunggi honaban adu yoram daida mai so ani maktugi makut oi thangun sa manana hai phithang phal launa kan thokhiba timen ta do matik tek lambi matai do sup tek na takre lai paring apni I kaidun masil da sol sagol gari thoram liba sagol suli pa iriba makoi manai sing du chap lepi lai pari mihul chwai lawi masada akiba mapok gum tawi adu manai roi sing asigi mamangda akiba uthok pa yade khan thona fawsana mak sagol gari du kum tharakna lep liba kananu khangda bas ani sige manak tamna sangla manai ro ani masumatung inarakle kana aigi sana khongeng lak liba lambi asida tingliba ai masa khangda batarabasu haibigi tasu kunte khulamadi singoi khulgi ning thau lai pari haibido ai sathoklo ai gi lambi thatkano khatana ai gi lambi thalaba tarabadi nakhoi afaba oiroi inai kaya akoi chalo ikhulai puro ani makse matik sawa sarak pi mai saw ani nok fetawai lai pari gi finglaba makoi gi wa phok ta dana ngangok gi wa adu mai saw omana oman minok na khairak lami lai pari hai khoi na nga sai di ngairam liba se nang bunini kari mirun su thuine ududi maitai phurku oiram ni masiso nakhoi kananu hayu maitai kangoki mioi oirabra natik nyai leibari mali ayu pamli bana maram kari natragana khoyum lai na langolang dai laurega ayu sen na bagi damak laklibra nate tap thako lai pari ai khoi ani mak Miyoija kangloki mai so ngakten si hai zara makoi asengba saktam pando onthorok lagi wangthang wanglaga mana tong na tumkhap mana kungga sangato sai makai miyoi bigi saklon saban olaga makoi lairam madu ubada lai pari tung hantoi wam sidia sena masin zo so mana iro isin khula ai payak libu khula ai pusela kanu hai na makutun ingit taw madu digi mai so ani maktun lai pari nga ki pang phadraba thawa makhak lairi madugi damak nangbu lawba lak mang thana salo miram lena sibu kanana bagi damakta nangi araiba na thauna putoktuna lan phamasibu samoyong yabi kari gumana hakna lan phamasida samoyong yada batarabati lai pari wa khangda thali hayaga ngamloi ai ngamloi nakhoi su fatraba khoyum lain langolang dai lawrga lapu oirangani nasak singsu hingsa mali wangthang ni wangladana ai ngamloi inaisa ai sagol gari de kakatki mamai phat laibaga mai chaw na mareng bana ta pai makhut khuchaw duna khudom bi khudya yamani khubi aduna khak magi lengmana paibada lai pari chap lebi makhutu yengu matamda khudom bi khudya yamani khupi duna pairak pada mareng bala pit thana paiba matai machet phau leitagum tawi lai pari sen ba yaroi kha mamai tapna lai thorakli makhul adu thado kaidana smukli ya thado nakhuchi thado ngai khone lai parin hakpo karigi aduk fing lariba hairige taro tongan ba taibang palama degi sa manabai khoi ge saklon saban puba kanglum khak ai khoi kanglum asigi maming miyoija kaw miyoi banate khoi di miyoija ni lakli riba miyoija makhoina miram le na sibungak seliba miyoija khoi ba tomna halraba matungda miyoiba singa si khudum sanna taibang pal miram le na se tomna manghalage na khankre napa thoklaba mai ba tolen su ai khoin thi ba fangre na tawi bungo laingam su hausik tu son man son lairi mak na sa mayong yabada khajik nok na thokani duka na tawi bungo laingam gi mayam ba oiri ba mani na su masida sa mayong yaba yar lan phamasi matik sara badina hakni ai khoi miyoija kangluki mai so ngaktani na pulauru so haidana la riban
Miku pantaba haunadi miku pantaba da pum namak arima taragani laklo khudak asida salasi nangi na teknyai narom tumnan nasanung da lo naga thamliwa pum namak phudok tuna miram ne nasibu kallo lai pari hair libu tab karino ne mangla kai bangla haidana lai pari du ngakli thajaba su sungam ma ki loina bitara mariya du kum tharakle na sago gari yudaki adu lebli mapuroi bagi nakau maisau ani asina hairi ribadubu makhoshu tari taro lai mari bitara mari mak nakhoi na sara yauriba pibuk nungda naupuriba angang singado tara di siri mari amadi hingli ai khoin ingan ngan ubu fangsi ha kari haiba lai paris ingangai magi loina bitara mari du amuk yeng maisau ni lai pari ai khoin haiba sieng asengmani loina bitara mari mak naupuri base tara amadi sina taibang pan phorkani mari amadi hingani adu tara mari mak pumni hingangi haiba taragani ai khoina haiba siao tara thawai yaudrba angang sina sigi thawai hapiram lagi ai khoina masira nang yaroi haiba tarabadi nasa su segani miram len pum namak sigani miyo yamata khakna liamna le horon masina hakkaram pami hayo taseng mani lai paregi nupi tara mari asi nupi pum naw purabasu nupi tara mari angang siraraban koina khangje tabaki wan lai pari khudak asida ningsing mangjing tawi nipi adudi kapau ke ma ki nipi singado aigi isadi haida ihan hana pokla kamasa ni pa aduna ning thau khubam sinagani haida mamangi matam su lai parina hai khribatun masho hibi ba haidana lai pari pambai de laita makhong ko laga kapser lang ai na khoi na hai batu ya sergi ai gi sa taragi thoi hapiram ai na khoi da mang thana se saki miram len sibu kan ma dai asau bu thogang ma ya saki pan tharagom silai pari oina sang na matam laite wa ngang sakna bagi ningai sangdana bagi matam suloi kri ai thawai nang thawai hingna bagi nakte miram len pum namak sarol surun kayagi thawai kan na bagi tabakte ibe malai marembi tara hamak nakhoi yengo ai sakta masimun munne yeng madugi matungda wa ngang ni ba maisho dugi magi Maraibak mapadu degi mangal mari tara mari thokle hairega lai marenbi tara adugi pibuk nda tinkibani sangkiban madudagi makhoi haksangsi hena khanglum tharak bugum taw mashasu khangkan kangkhalak bugum taw u hore lai parisu haplarabani thawai mirel tara mak aina haplarabani aduga atai hingna yawriba angang maria sigisu sama pangal aina haplarabani aduga loina bi tara mari makkina haki khwaidi ahan oiriba lai marin bi asina masapi ba ahana pokna nangi ning thau kubam do sinaro tawbada bulai pari lem horiba tara go humdo yasisu nipi nupa kaya yauna pokani tawbada bu makhoi amatta nahakna anthaba mi yeng ba yaroi nang khudum sen khriba laibang mayam adugi ningthau omam ohengataba nipi oina poklabasu lai marenbi ohenna lai meremin panba laibak ama haibado nang ohengataba phagani maiso oiba hausi nanai ai pubiro hairiwa mafamadu tamna ai thoi tharabasu isagi damak amadi miram lena si damak kallargi aduni tana namit cheno ishalo maiso ani maktu sumakut chamnakri makhoi ani makna lai parigi makudu samkri aduga khudakta lam chingsen mahaidu sonkri mafam asidagi makhoi sengmang mangkirami lam jara chingsenna makhoi lakliba mafam do yauna nabagi damakta ningthaugai loina duna makhoi singoi kholmai kai tangmani haidana lakliba khudak asida ningthau mangkhrabada sana sagol gari amadi lai maren bi tara mari lehawi pambai di laita makhoi amuk hongsik kadai waida hanba tari kunte kulda handuna laiba tarami sagol mamai sungkre kunte kul mai kai tangkira nakala marom na kamdori fat khidraba maiso ahum maduga laingam lai pai buga sangi laingam di makyat ka siklabani ko masi thomtat le pungtoi toi ni ka kai na wakhala du khal maki lambane ngai laklaroi haiba ki mata ko asum na tawni ngai da
khangaudi mafam asigi akoibada nonglai nungsit asaba sitpa horakna Laingamgi saktan pan manaribado asaw kami may hodana may saw ako maduda hayram eray po may saw ay nasuki matik kaya ako'y nangaiba karisu laitraba sige minukang si buhat pada mako hogalak pang ngaiba tara aroy na badi ay mahag na hogalak labakanda ingon na kangalaw ay taybang Miyoija sing tara iba sing na si tum na ay amuk layay kutara halam lagi kun kaya ay na hojik kudum salam lagani ha yan ang laga mapamas digi wang lang paikri kaya tayo ay deta kigi hayo bo tungan ba hunja sing na taba pulsingda langam kasama na ba do takri may siya uhum dusu kamaga ng uli ichacha laksay da paira kasat kani mga hoti kreda kuway Miyoija langam siya kariba thokhiba araiba amadin natin toubiyu si Masih may sisu limit hang makoy man krihay tuna pangit ilay tine aydan makoy may saw masina suhay tasiyang na makidi limit han mado mahakhang liban manakta yeng na ba okom na mahag po hat kada bagi ngay na galay di hay bado mado mga mahagsu mabudi marok sing pum na magtupsin na limit pang ribani ado maglayra ribani sumna tao ingay kangudi mafamasida may saw aniya madi lai pari yaw silakid Lai parigi saktam pan ubada akiba na langoy sen kre tungan ba taybang paal gi lak iba may show ani dudi mafam asidi gi makoy su fallaw na songkri karom may ka yaw krab mo khangawdri mafam asidi gi makoy mit na kupada paid na set hay badi lai parigi matik me ay si makoy na khangman may show ani do hek yaw rapaga lai parigi loy na duna lai mit halaga lai ramadusu mamit khang pang turi masado to hay na ni bom law na lai mai tu thaki mak asai makai sikhang khang laga lai mi tha laga lai bani masado aram khorang bu sok tha baga na sok palla baga pulla bani kuin lai pari parab sensel laga tawri ba oiri ba sibu kari no hai sai makai lai ram badu su lai re ma show hum siga ma sik sap sa mana badu ngau ngari lai pari kali su khang se ta ba anga amaga pangkak ni mahak na hoksi oiri ba numidang ni matam di khangau do na jara jar oisan ki mafamadu da mai chau ku oiri badu ma khoina lai ka nari lai parisu akoy badu de yengli karinu tawri basibo aibo musibo phagi phanai dawna mai chau aina lambana ga da badu pibiro ai pangal sangeng jarki ngai kho lai pari ai khoi gi puku mai chau si hana masakalan da bayari do lambana ga da bada asigum laba sama pangal yaudra badi karam na ai khoi na mai pak pangangani yengo nongpok mai kay sumda Mayra hubugum na malang para sumda may brang mayam na imay di kangkalak ibasi miram lin kunja kaya hat laribani ato pa taybang pal di lak lariba Miyoija makoy singadana masibo ay koy na kam na sama yung yada batara badi dumising mum tarit ni gimanung da miram lin pum magtum na ut wala mangani malayam lay kakisat na Alem na imama uraw tharaw khang mangamda nongdol atia takta tin khiduna miram len kang khong sai bai yairam len gum ongan kuri haiba lai parisu mang angak patuna thallaba akoi baduda numitangi matamasida malem atia takta mainga brang fukana tawrak libadu mamit kup thanga yenga lairi matam dile palaitana chatki ahing sabuki matam Miyoija Laingamdu sulay do pairi hairaga maki Manai oiriba mapu aku maduna khamba yade khai taibang Miyoija ge lamle lamdam kayam mahakna masing thingam da khai mangan khaban aujik sulle palaitana manghali maisau aku masinadi manguna pao si pirage haidina lakhiban adu aujik pao ngang basakpata de khai laing masina kanna lambanari aseng namak makoina Miyoija kaya halaga khul mathang laklari basi asing miram le nasigi Laingamna laiba sana khulladsu yauksila kadabang khajik tengai laban ashomna makoi numidangi matam thengsilak labasida sak saba toknari hairega mahai mayum munga maran yaida sangna khibada mangai nupa nupi kayana sairiba kholiba singadu boloisin harau ngasidi Laingam pauthamai Simla apisana manairoi kaya manggol da pamli hairaga waring hak sari sabang hak tumalaba matung pothana na ba haidan matamasida khajik ti nga saima kaya arapada dang law makol taramado hausik na naksilak poi makoi manada taraklam
Madudagi khanghoda laingam madu sumang matola dum thoraklaga yeng ure amuk nongthang kupagi mawongda arapadagi maingal nongmadula tia thakta fankal maingal nongmadula tia thak fangna tarkebdo madudigi laingam khudakta miya maduda mafam asida lengna laga yamu ai khamai ke somda kariguma matang yenguge hairamlaga nongmadula tia thak pakna paikhalaka matamda ure arapada kariguma yeknaba am khudum salli haibdu lak ribasidi purum thel khulna lairiba mapa adu di sanadi makhoi mapa sigadi shap chana mapa amdi oiri o sidi karino miram lena sibo mang ta lagi haibagi matagumna taibang miyoija pomna hot ola lagi haibaga matagumna lamba narrated karino tawra ribasibo haibaga tawbaga naksilak lesumsum akan masapumna dam lona thom thorakpada laingamgi masada pankiba khangodi matik mayai kaya laingam nongdula ti atakta paina maning khara khali huisha pusidi kallina khangani na sariso yekna ba phana oiram labasu afaba oirabasu fattaba oirabasu nang liamna khakki tharrai khudakta laingam mafam adom mai kai tamna nusit ki mamang thana paidun satkiram